as nigeria celebrate its 60th independence anniversary many nigerians have expressed different emotions while some have expressed anger some have expressed satisfaction and hope that the country will overcome its challenges one of those who have continued to have faith in the unity of the country is comrade shettima yerima the national president of the arewa youth consultative forum aycf. A notable voice and strong advocate of a united Nigeria. Shetima, while speaking with Independence, slammed agitators of the breakup of Nigeria, describing them as rabble rousers seeking attention for the 2023 elections. Speaking on if the 60th Independence anniversary is worth celebrating in spite of the hardships being experienced by many in the country, Shetima said, My take on this is simple. The truth of the matter is that whether we like it or not that we are still together is a plus however are we aware that the expectations however we are aware that the expectations envisaged including that of our founding fathers have not been realized in many ways or expected of the country at 60 in this light we must also understand that this is a journey of one million miles which starts with a just with just a step Therefore, I believe strongly that if we are still together as a country and we still maintain the unity against all odds, certainly one day <laughs> we will form a nation that we all be proud to belong. Then every hand must be on deck. Nigeria at 60 is a long journey. The youth president stated that it is a long journey and for us to have. To have reached this point, despite all the obstacles faced, requires us to thank God Almighty. He said, There are certain countries in West Africa and other parts of the world that have gone through this but could not remain together. These countries have been engulfed in wars and crises, although we have had our own experience of war, the Nigerian Civil War, that lasted for three years. However, i will still want to urge nigerians to remain steadfast living and hoping that we must work towards that to ensure dat di kontri remains togeda so dat at di end of di day we, we can ascertain di level dat we want di kontri to be again der still hope. asked to comment on di agitation by different regions shettima stated that these agitations are geared towards 2023. in the history of this country there have always been agitations but the question is are these agitations genuine? the answer remains a resounding no the agitations are not genuine agitations about good governance the insecurity poverty everything suffering those things that theyre talking about theyre not genuine. Good you cannot just be agitating and threatening the unity of a country simply because you are seeking for power and you think you can bulldoze the north. Hey, bulldoze the north you can see <laughs> it is not done anywhere people are so civilised that those are eras that must be seen to be over and not now. therefore it is of old fashion let us run through democracy and if we are running a constitutional democracy let us all come for forward and look for. competency from any part of the country. this arrangement of when an election is approaching, people will just wake up with agitation and begin to think that they can intimidate others with all sorts of things from a section of the country for fear of one thing or the other. i don't think it is right as we cannot continue to run a country in this manner, but, the, but we can continue to run the country with incompetent people and, peop and things going upside down. pipo dat are die as a result of what why is it that the competent people have not been placed one day one day you see that there is something wrong there really something wrong people are coming out to agitate for good governance and you are saying no it is for election god will help you people. for me i think we go run a constitutional democracy and if it is a constitutional democracy it is about people moreover it is, if it is about people it is about numbers. You, you get that. if it is about people, about numbers, numbers how. <laughs> as the saying goes, minority, as they say, but the majority has its way. so let us go and display our cards and bring our best forward from any part of the country. i do not have any problem with that. commenting on the news, on the views by many that there is a strong division, even in the north, particularly to particularly so with the north central pulling away from the umbrella, umbrella body of the north the arewa consultative forum and what this spells for the country as a whole and the north in particular he added that for us we have not seen it as a break the only thing we see there is that we have reservations as regards the issue of the middle bed that we do not believe that it exists but as for di issue of di north central of course it is a regional thing as we have di northeast northwest and of course di north central therefore dia there nothing like a division in di north it is all north di past three regions and dia there is nothing like division and as such do not let us misinterprete it. so guys you hear from dem dia rabu rousers dose agitating for division dia rabu. Rousers, according to what Shetima Yerima has said, is a comrade. Well, Mr. Man, you can fool the people sometimes, but you can't fool all the people all the time. Your game is up. This man, <laughs> because he belongs to the privileged class, he sees nothing bad in the present arrangement. Whether you northerners like it or not, Nigeria will disintegrate. God will judge you. When Fulani go on rampage and kill innocent people because of cows without arrest and persecution. what did you tell your leaders if previous government has done what your people are doing now when they were in government against your people do you think nigeria today will remain one to celebrate independence god omaiti we deserve this nation in no distance time let those who want to live in peace live together while those who do not want to tolerate other religions and tribe and their culture live together di boy is a terrible noisemaker always seeking our uh, at ten tion cos he has some terrible naira to give to journalists published in <laughs> rubbish i cant blame him foolishness tok while your pipo kill and dey are not prosecuted we are tired of your fulani colonisation and we are going and those dat acting as if nigeria belongs to dem will be defeated wen time comes if yur a parasite and ninety-nine point nine percent of the resources that sustain your existence in a nation comes from another region. naturally you will always panic when people agitate for the break up. who is afraid of nigeria break up and why ninety-nine point nine percent of the resources that sustain nigeria economy is from southern nigeria. no northern, northern no northern want to hear agitation to for break up of nigeria because they want to remain parasite in nigeria unkwado oku ndedde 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 oku nded Response, responses to words say sherima has said and e call those agitating rabble rousers w/ what do you think leave your comment below and lets have your take on dis.